Jotono sari kaham, tini khai chwng bazaro thang tongo, tabuk khai chwng rally khailana nai tongkha. Tabuk bo chwng rally khailai tongo, homchang rally. Tini khai Narendra bai Modi ji ni kaisa sagotom janaimani. Naidi homchang twijak twijak khaiwi kaisa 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 joto homchang twijak, homchang rally se tini. Tini khai borok se je bangmani borok hinkhe nairokya. Tini ang phaiya hin tongma se phiyokliya, tini phaina nangkha. Naidi homchang twijak twijak khaiwi borok je bangmani gari gura side o berajak abo khai gari. Naidi bazar jora, bazar ni simi Amtoli mat, Amtoli bridge jora chwng thangnai, thangwi oroni back khai phaiphinai chwng. Camera kaham khe tisa manya, norokno phunuknai kaham khaino. Kaham khe phunuknai chesta khainai ang je manma sak. Jara ani vlog no nai tongnai rok subscribe, share, comment, like khaibai jadi. Paithak jora ani vlog no naiwi tongbaidi. Pairiwi ani video naidi. Naidi, borok je bangmani obo khe ani dara uklogo tongo, obo khe daily ani vlog o nukjaknai. Bridge jora sokphaikha chwng tabuk. Homchang bai chwng tini rally khlai tongo. Bridge ni simi Amtoli bridge jora sokpaina naikha, auto stand jora sokpaijak tabuk khai. Abo lai thangkhe chwng Amtoli mat, Amtoli bridge malaina nangkha. Tai kisa khe soinai Amtoli bridge o. Nai tongdi ani vlog no. Jara hamjak khe kisa subscribe khaibai jadi. Sokphaina naijak Amtoli bridge o. Tai kisa se somoi. Borok khe je bangmani naidi, homchang twijak, twijak, twijak. Tini rally ma khaimani, tini hor se wngnai kha. Hor tai kisa hor wngna naikha. Norokno hor wngkhe phunuk man glak ang, je man mansa ang norokno chesta khainai. Tongdi ani vlog no paiya sak jora.